Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga hintay ikan biyag ita ket naggapo. Iti pagama nagpailingad itinagan a mercy. Manipod Quirino, Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Siya ti mababain iti aramiden ni nanang. Ngam no dillawak saan met ngagpaabak. Bueno papagayam, hintay denggan ti pakasaritaan ni Mercy dito programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kaano laang anak kagatang ni nanang iti cellphone na touchscreen. Ngam adamat ang Facebook na. Naglakamat ang nakasurusuro. Ang mga adamat nang isurukin ko na Adda talaga Dagiti kakadwa na bakit nga agsumsumba. Ay kat isumat laeng saan mon samat ngamin nga insuruan, idi agpapaisuro, idi nagpasuro ni di sa bali. Kasano ang masuruak nga kat aday umat tibalay tayo itibalay da. Sano umay agpasuro, mairanamot nga dararamido. Inton bumaybayag, saan to langan nga ag-Facebook ti kabalan ng aramiden. Basta saan lakit di amang ibabain kadagiti ipupos na. Sigurado ang makangkanyak dayay. Si Kamet. Anya kumamat nga iti ipost na nakababain. Anya nga iti amo, ang mga nuinton madamdama, adda ka inaram na iti Facebook. Napay, dakas ka di, kat balo mayet. Ay ore pay, bakuton, alangan amak inaram pay laang. Si kamot gayam ti masabat ko, Marcy. Apay, adda Facebook ni nanang mon? Aywan, manang, nakagatang ngamin iti cellphone na. Naalan sa ngamin ni Edwin J. bonus na. Kat inikan na ni nanang iti igatang na iti cellphone na. Ay, nag-friend request ngamin kanya. Kunak, no saan nga iso? Ngamit di kinitak dagiti nakapost aladawan na. Ay, iso mo't gayam. Saan na pa'y unay akabisado tadamdamo na mo't ti ag-Facebook. Sapay dagiti fitted tibado na. Kasla saan abakbakutan. Ay sige man ng Wilma. Labsan ka pa'y tagdardarasa. Umayak man, Marsay. Da kayo magayam nanang. Aday bagayo. Awan. Umayak mo lang pa siya, Ken idamag ko man no kasano ti ag-reply kadagiti comment. Da dito'y post ko. Kitain nyo ti panagpopusyo man nanang. Tadyay mayat mo't ati iposyo. Ay, maya mo't dagiti post ko. Apay, madiaya. Nasabat ko ngamin ni Manang Wilma. Katkatawaan na dagiti posyo. Tana ibakat kano ti figura yung. Kasla kano saan kayo abakbakutan. Nagalas kat ti ibagbagan day jay Wilma. Anya ngay ti madi ijay ka nakabado akmat. Isu na laang ta fated ti badok. Umapalkit takas labalye na mga men. Di na pa'y may post ti bagi na. Jay laro pa na ti ipupost na. Takasanaw, mabain siguro makita na ti bagi na akas lababoy. Hay, jak nga rod kayat nga damangkat katawa kada kayo. Siyak ti mababain nanang. Ay kasong batam nga min idaa. Ay sos nanang, jak la kayat ti makisinsin nung bat di tadaldalan. Nanang, itay gimata nga kay J.S. iti inuma. Nang nagkuha ni Lola ti pagtutungtungan dagiti istambay ababakat. Anya nga iti bagbagada. Nanang, nakita yo ka din ti bagbagada ang nag-tiktok ni Lola? Saan pa'y mga adaya? Isun ti bagbagada. Di na magdantupay no siyak J. apo ko na. Kat anya nga iti kinunam. Wan kunak. Kat day jay, agkakatawa da. Damdamagon da nga rod, no nabuya kon ti tiktok ni Lola. Kat anya nga itimbagam. Saan pa'y kunak? Kat kunada abuya ak ka no, taanawa ak ni Lola. Ay, unay matan ni nanang Apay ngamin nga ag-tiktok. Sapay siyak ti mababain no adda kakasta amang mangag ko.
Siyak ti mababain iti aramiden ni nanang. Taapay manan. Katawaan damot dagiti post ken TikTok na nga ipopos na. Asino ti mangkat katawa? Ay kat dagiti chismosa, akaaruba. Awan matdakas na kadagiti post na. Tamakit-kitak mat. Adunto pa ti views na. Siyak nga rod ti mababain no kas jay akat katawaan da. Bayam dagita at chismosa. Apal dalaan dayta. Agri-reels man mutan ni nanang. Kumkumpurmi manin ti maipupos nan. No saan nga agsalsala, aglutluto, kano anyapay dita. Kat isumat ti pakaragsakan na Bay amlat ta. Inton madamdama, addaman pakadilawan na ditan. Tinapateg, awan madi nga ipopost na. Kasaok tulat ta nga isardeng nan ter aramidan na. Apay pagsardengem. Kat bagay nan tupay ti agsala. Ado ti views na. Ngam kita dagiti comments. Addamot laeng mangdildilaw ken kuana. Saan amaliklikan dagiti bashers? Kasta talaga ti social media. Talagan samot asaan mo amaanawa jay inam Mersey. Baybay akon Taan niya ngay nga rod no iso ti pagragsakan na. Sabagay, pinapuskulan laang matiro pa dayta. Idi imbagak imbagam kan kwa na abakbaketan akas jay ti post na. Nagungot. Kinunana, umapal ka kano. Gaputa saan ka makapag-post iti kasjay aladawam. Tabalye na ka kano. Rupam laang kano ti ipopost mo. Tamabain ka iti bagim akas kalakano baboy. Anya, ay nagloko ni nanang mo? Apay nga nga imbagam pay laang matimbaga? Una, tabarang no agsardeng. Ngam saan mo ta nakaungot kit di. Apay akas tati lang nga masimangpet. Bakit? Ay, talaga ang nakababain Danilo. Ninanang matan ti pagsasaritaan dagiti tricycle driver. Anya ti bagbagada? Ay, puro madi ti bagbagada. Kababain ka no tabakbaketanan. Kan saan ko kano paymut nga anawaan? Unay lakit din dagita at tao aya. Anya aya ti pakasikuran da iti aramiden ni nanang. Ang mga numapal dalaeng Basta, kasaok ni nanang. Pasardengag iti aramiden na. Saan na si katimapan makisao? Ang mga nukaguran na kaninanang mo. Ni Edwin latan ti ibaon mo ang makisao kininanang. Ta isumet tinangtad iti inggatang na iti cellphone. Nakaumay kamot manang. Anya ti bagam. Pangaasiman ading ko. Sikat ti makisaokin ni nanang. Tatalaga asaan kon ang mairusok ti bagbaga dagiti tattao. Ti maipapan iti panag-FFB na. Ay katanya pa nga marunawak nga rod iti bain. Tunggal rumwarak. Iso apang nga asiman. Tasikat ti makisaukan ko na. Alaman langan. Padasak nga rod apagsardangan ni nanang iti panag-Facebook na. Ngam no saan nga agsardang, awan maramidan ta. Ay, anya nga taaya ti aramidan ta, tapno agsardang ni nanang. Awan matkit di ti madi iti aramidan na. Ngam no apay asang kadilaw da. Ay, jak man mo. Siyak pa'y mat ti babalawan da. Apay kano adyak man la mabagbagaan ni nanang. Apay nusong batam idan. Ibagam nga awan matdakas nga aramidan ni nanang. Ay naading ko amumot sa anak analaing amakisinong bat. Agtaltal na aklaang. Ang mga numakisinong batak kat maabakak pa'y. O di ad-adan ang maibabaina. Alangarod manang. Padasak akasarita ni nanang. Apay, asinaw dagiti mang dildilaw kanyak. Ibagam tasyak ti makisinong bat kadakwada. Ay nananang baybayan yun. Ang mga nukumarkaro lang. Ay sana mabalinti kas tangar aramiden da. Awan aramiden kadakwada. Ngam adaw ti saoday ti likoda. No umapal da, di agpost damat. Umapal da nga main tanapintas ti bagay kuray bakita kaon. Gapo iti kanayon ko pa nagsumsumba. Wen nanang, ngambayan yun adagiti ubing ti agpost iti kakasta. Apay, adda patakaran ay ti Facebook para ubing laang ti ag-Facebook. Awan ba't ti linabag ko abatas marsay. Iso aday nak ko maibain. Bayam, tag
iposak man iti patama kadagita nga agsasaw iti likliko da. Ngam nanang, ang mga no kumarkaro laeng. Apay kumaakumaro ako nam. Naapal ngamin dagita tattao. Ado ngamin ti followers kun kat. Adaw ti mayat amang buya kadagiti ipopost ko. Kat, ada pa yan nagpasurwak. No kasano ang makakwartaak babaen iti pa nagpo-post ko. Anya? Iso apag-aasim barsay. Dinakdildilawan. Tauray anyat yar aramidan yaw. Sa andak ang mapagsardang. Awa madakas nga aramidag kunak manan. May mayatan ati kastoy nga aramidag. Ngam kas kada gitay da duma dita nga agsugal. Kas kada agbisyaw ti amuda nga aramidag. Nakitam ka din to'y nagatidog a post ni nanang. Saan pa'y? Anya day kaya? Patama mo't ka dagiti mang dildilaw ken kuana. Kat ado pa'y tinag-comment nga umanugot di ta ka panunutan ni nanang. Anya aya timbagbaga na di tapos na. May mayat ka nun ti ag-post iti videos na. Ngam tayo makichischismis, wenno agbisyo akas ladag iti daduma. Nga arig na lasaan dan a makadigos, gapo iti kasusugal da. Ay, sa bagay mo't di adda punto ni nanang. Wen, tasaan mo't akas la kadag iti daduma di ta anataengan. Ang nakabikini dalaeng agsalsala. Ni nanang, kat saan matakas ta? Nasaya at mati pa nagbadbado na. Wen mo't di ngam siya nga rin ti mababain. Barang agsardeng danton gapo iti da ito yung impost ni nanang. Kumusta ka ngayon ako? Ada ka di pa'y mangmangag mo at chismis may papan kadagiti post ni nanang? Awan mo ta, nanang. Sabali ti mangmangag ko ita. Anya nga iti mangmangag mo? Nagado ka nun ti followers ni Lola. Ken ado ti views na. Ken, amangan ka nun wag suswildon. Kasta? Mabalin ka di nga agsweldo, babaen laeng iti pa nagpo-post na iti Facebook? Katuan mat. Basta ado ti agbuya iti post mo. Kasta ya. Ay, damagag tuman kin ni nanang no addan masusweldo na. Nakaumay ka matading ko. Ada ka di ibagam. Umay ko laang kumustaan. No adda pay laang chismis amang mangag mo maipapan ka ni nanang. Tay di kinasaritak ni nanang. Talaga, pasaan ko ang mapagsardeng. Nagsardeng mat anaming pinsan ti chismis. Manipod nagpost ni nanang. Kat ado ti kimmampikan kwa na. Nagadumat nga agpaiso ti friends ni nanang iti Facebook. Kat jak pay am-am mo ida. Uray siya nga rod. Jak mat am-am mo dagiti agkom-comment ka dagiti post na. Amangan no nalaing amakigayam ni nanang. Siguro kan ado mat ti mayat ka dagiti ipopost na. Sa bahagay Ken, uray mo ngamin baketen ni nanang. Nalaing pay lang agsala. Kano iso ka nung arod ti dancer da iti eskwelaan da iti kaubingan na pay. Nanang, agpaiso ka diti imposyo iti Facebook ang nagsweldo kayon? Uwan, anak ko. Basit lang. Ngamay na, maragsakan na kaon. Dumakkel tupay day jay no nagagetak lakit di agpost. Ay kat nasaya at angarod, tada naganab yu iti day tangar aramidan nyo. Imbaglaki, di tayo tultuloy ka. Oray pagsarsardengan na kiidin. Ay napasensya kayon ananang. Diyak ngamin kayat ti makangeg iti saan anasaya at may papankada kayo. Nakita mo ka din tipos ni Wilma, karuba tayo. Saan madlakay? Apay aya. Kat madamat post ng agsalsala. Amangan no nakita na ti post ni nanang anagsweldo iti Facebook. Iso nga umapal da. Ay, kundi dilaw da idi. Ita, arami din damit nga rod. Ay, kasta siguro dagiti tao ang naapal lakay. Di namit nga rod bagay ti agsala. Ita, si kamot tanti mangkat katawagan ko na. Jak nga rod malapdan ti agkatawa, bakit? Tapulos mo't adi na bagay ti agsala. Ita, standa nakat katawaan ni nanang ko, Mr. Lonely. Apalandan, ken tultuladan da pa yan dagiti aramidan na iti Facebook.
To'y pagayam mo, Mercy. Agyaman nakpaga Mercy iti daytoy apakasaritaam ket ti makunak, awan mat nagpaisto ti madingar aramiden ni nanang mo. Basta lakit di ammo tayo, ti limitasyon tayo iti panagusar iti Facebook. Saan lang nga para kadag iti ubing ti Facebook? Naramid dayta, para kada tayo amin. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad iti naga na Mercy, manipod Quirino, Ilocos Sur. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Kan sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Randy, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely, napalalo ti panangkantyaw kanyak ti kabsat ko. Gapo ta under disaya akkano. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Randy dito programa tayo. Dear Mr. Lonely. Saan kang aglaba, Siyak tulatan ti aglaba intong bigat. Uray ta Sabado, awan trabaho. Siyakon, kaasi ka mat. Sika lang arudon ti agtrab-trabaho para iti pagbiag tayo. Sika pa'y taglaba? Jack nga rod kaya't ako maro tirik-rik na intun madamdama, aguyap kan tumanan. Saan mo't siguro? Adamat agas ko. Saan mo nga ipilit? Karkaro asaan ka makatrabaho no sumro ti asmam. Alaman laangan. Maasyanak lang amin kan ka. Kan amangan no adamanin makuna dagiti makakita. Baybay ang tibagbaga dagiti kaaruba. Apay ngamin napapiktaran ka kadakwada. Kang runaan ni Manong mo. Awan bibiyang da no siyak ti para laba. Pagayatak da ita. Kan sa anak mat amarigatan? Aglablaba ka man, Andres? Saan na kina Andres, Manong? Panagayat ko iti asawak ti aramidak. Ha? Diyak ngamin kaya't ako maro ti sakit na. Iswa siya kung tinagboluntaryong aglaba. Di ko namkit di, mabuteng ka kinibakit mo. Nagbasitan na babay, idinto ta si kakat nagdakkel tabagim, kabutang mukit din. Sa anak ang mabutang Manong. Kan sika tinagtaudan na, adakkel ti bagik. Kat basit ti bagi ni bagat ko. Iswa na pigpig sa ak nga ron nga aglaba. Wana, ngam si ka lang nga ron ti agtrabaho para iti agpaay kada kayo, ita si ka pa iti aglaba. Ay awanan kaasi ka no kastading ko. Sa anak akaasi, Manong. Alakit din. Mapangkan iti papanam, tay tuloy kumatan ti aglaba. Maldawang, sayang ti darang ti inate. Ay, hala nga rod. No kasta ti kayat mo. Ti agbalin nga Andres tong palbiag mo. Makamuka. Angam siyak, mapanak makibasketball. Makamun ani bakit kung agtrabaho iti balay. Kakaiso na nga awan trabaho, diag lang ayak mait. Ni, Manang April. Sika amat ti agsaksak to. Apay awan danong nyo? Awan nga rod, di mat ngamin sumakdo ni Ramil. Ay, kaasi kamat Manang. Sapay medyo adayo ti pagsaktuan. Anong sakon Sanayak mat na siyak ti agsaksak do. Trabaho ti lalaki ti agsakdo, Manang. Ibagam ngamin ka ni Manong Ramil, taiso ti agsakdo. Ay, pulos asaan ko ang mabaon ni Manong mo. Saan akasken ka nagagat? Nagswerte, dani ka ken ka. Una, ngamkat katawanak mat ni Manong Ramil. Andresak ka no. No kastaman ti panagkita na ken ka, saan kanya? Ay ayatem ti asawam, iso atulungam. Ang yaman na Manang.
Tas anak mat akatawaan akas ka ni Manong Ramil. Umapapalakit di tamom at tulungan ni Dani ka. Nanan, da kayo man timang bagbaga ka ni Manong Ramil. Taapay manan aya. Di na pa'y matulungan ti asawa na. Agsakdukit din ni Manang April, kat ni Manong Ramil, napan nakibasketball. Ay na anak ko, nabayagan abagbaga ak jay kabsat mo. Ngam awan dengdenggan na. Masyanak lang amin ka ni Manang April. Jak lama iturad akitaan, no ti asawak ti agrigrigat ng agsaksakdo. Day tangaro tinagdakkel ang nagdumaan nyo. Agkabil pa'y kit di jay kabsat mo nukas di amabartak nga agawin. Imbag nga rod, tamaan anusan ni Manang April. Ay kat ipagpagapo na lang nga tamot iti anak dan Sapay ko mga rod tamaan anusan ni Manang April. Kano mauman ni April, ay awan ti pabasulan na. Ta sa anak mo't anag kurang anang bagbagakan kuana. Talaga akaasimot ni Manang April. Ni, apay manan. Saan nga rod matulungan ni Manong kadagiti trabaho na, isupay ti pagsakdun ni Manong. Anya? Imbag pa'y nga rod kanyak tadyak pa'y napadasan tinagsakdo. Jak mo ti palubos Ay, agyaman akkan ka tauray ibagbagada nga Andres ka. Saan ka latta mauma amang tultulong kanyak kadagiti trabaho? Katanyangay nga rod. Sakitin kamot nga rod nga asawak. Agbabawi ka kadi asyak tinaasawam? Apay kumangay nga agbabawi kat nakasingsingpat ka nga asawak. Agpayso? Katwan mat. Awanan sa pulagkan ka. Gaputan na asikaso ka. Isaganam ti balon ko kan arwatak sakbay amapanak at trabaho. Nagawa na talaga ti panunot ni kabsat mo anya. Taapay, tatang. Nagkamang ijay balay dagiti aginana. Kinabil naman ni bakit na. Ay, taapay kano nakabil na. Nagunget kano ni April. Tanaabak iti basketball ni Manong Mau. Awan kano ti maigatang da iti bagas. Napudot mo ti ulo ti kabsat mo anaabak. Iswa na ijay. Nasipat na ni April. Ay, talagan sa ngawan pagbaliwan ni Manong. Agasam nga iter aramidan na ni Manang April. Inton Mau maak. Di sinugak ni Manong Mau. At kat kumusta ngay da Manang April? Jak pa ida pinagawid Bayam nga umay sukunin ni Ramel. Kasaritak man ti lukaw. Anya nga taterumbang nga ramidan. Tapno agbaliw ni Manong. Ay kasaon tuman. Barang sikat idenggan na. Sige tatang. Kasaritak to ni Manong. Amo ka dito tinagkamangan da April kanti anak ko. Awan da dito'y Manong. Lukas tangarot. Ijay ayan da tatang. Apay ngamin nga agkabil ka Manong. Gusto man na umet ngamin. Di tinungpa ko na tapno sumardag. Manong, panunutam kumamat nusto ti araramida. Oy. Di nakbagbaga na kasta. No si kakat Andres ka, saan? Nga Manong, kaasimat ti asawam. Kasano nuag darom, gapu iti panangkabil mo kankwana. Sino nga iti mangpakan kankwana nuag darom Agbaliw ka kuman Manong. Tauray ni tatang, makapungtot mutan. Apay aya makibiyang kayo kada kami nga agasawa. Ibagbagak lang ti pagsayata Manong. Dumngag ka kumamat. Tikit di kina Andres mo ti balbaliwam. Sakti tuladem, luko. Talaga nga awan ti denggan ti kabsat mo apang magbaga. Ay, huwag nga rod. Sapay kuma Tasaan na pagbabawyan ti kasyang aramid na. Imbag nga rod tamakaan anos kan kuana ni Manang April. Ay, no siyak lang at tatikas jay di asawa na. Ay, panawak Panagkunam, maaramid nga ta ni Manang April timang panaw ka ni Manong? Apay kit din asaan. Ay, mapunuan tulat ta ni Manang April. Kat panawan na ni Manong mo. Ay, kaasimot nga rod ni Manong no panawan ni Manang April. Ay, talaga awan ton ti mga sikasukan ko na. Ti agluto iti kanon na. Ti aglaba iti bado. Kan mangiduol iti amin nakasapulan na.
Basol mo't kid diyan ni Manong. No kastaman bilang ti mapasama. Nanang, ibatik mampay lang kada kayo ti anak mi. Ipan ko ni Dani kay di ospital. Kimaro man ang ti asmana. Ay katun abarok. Ibatim pay laang ti anak yaw. O may muntulat taalaan inton makarwaran ni Danica. Agyaman ak nanang. Alang arod. Tani, agdardarasak. Ala anak ko, agan-anad kayo. Agyaman ak nanang. Una yan tibiyag mo kabsat ko. Agbalin ka matan arubot. Apay mo't anak ko nam ti kasta, Manong. Kagap-gap umidya ospital. Awan pa'y turog mo. Ita, ilablabam dagiti nagsukatan ni bakit mo dya ospital. Anya pa'y nga tis marunong aramidam. Adupay Manong. Iswa di na ko madisturbon. Agluto ak pa iti balon ko amang panji ospital. Kan inakbit-bistaan ti anak ko ayan ni nanang. Ayabam ngamin ati ina ni Danica. Taiso ti mga sikaso ken kuana. Adayo nga ro ti ili da. Kanjak mat kayat ataktakan ti inana. Takabalak mat. Ay, no sa kaladay ta. Pakpakawan. Ayabak ati ina ni April. Taiso ti mangbantay kon kuana di ospital. No si ka, Manong. Ngam no siyak. Sa anak akaslakan ka. Adda panunot ko, Manong. Ket, siyak, awang panunot ko, kasta? Awan imbagak akasta, Manong. Suko na kunti anak ko, tatang. Nakarwaran ti asawa mi ti ospital? Un tatang. Ay kit nasayat. Mga nusaan na pa'y akabailan nga awiran ti anak yaw. Uray dito'y napailaeng. Awan mo't parikot iti dayta. Adda ak matatang. Iswaso ko na kung ni Junjun. Ay kat makamu ka nga rod Oh, alaan nyo da ito'y tatang. Imbag lang nga igatang yu iti sidan nyo. Ay, Tandaan nyo iti panangaywan yu iti anak mi. Ay saanan? Da kami pa'y kit di kumaat agitin iti tulong. Tana ospital lakit nga rod ni bakit mau. Agyaman ak iti kinasingpat yu kada kami tatang. Ayawan na nyaman na baro. Ngamin, nasingpit kamait nga anak. Saan ka di ngay may dito iti asawa kan anak ko, Randy? Saan mat, Manong? Nagtalaw sa amat ti asawak. Awan ka numat iti balay tatatang. Kan awan mat dito balay yo. Ang mga pinanawan na kon. Apay, Manong. Naghapa kayo? Nakabil ko manen. Tanalaing ngamin asumao. Manong, asino mat ngay ngamin ti babae ang makaanos iti asawa nang agkabil? Tulungan na ko mamang sapol iti asawak, Randy. Urayem laangan ida, Manong. Tabarang agawid na matlaan. Nanang, talaga ka di asanan ang agawid ni Manang April? Saan anak ko? Atap mikin ni tatangyo ang agawid dun ijay lugar da. Oh, disurutan ko man ni Manong Ramil. Saan namat nga rod nga amuti pang sursurutan na? Day takot ngamin. Tanaranggas ni Manong Ramil iti asawa na. Ngam si kaadil-dilawin na. Pulos to siguro adi nakapanawan ti asawam. Takinadungo ti impakpakitam kenkwana. Takastamot at talaga ti agasawa, nanang. Tapno bumayag ti relasyon, respeto kan panagayat iti tunggal maysa ti kasapulan. Imbaglakit dito may ka dito'y balay, Randy. Apahin, Manong. Agsakit ka kadi? Duang aldawan nga guri-gurak. Adda ka di agas mo. Nagtumar ka din. Sampay nga rod. Awan ba't ngaminan mangiluto iti kanak. Awan mga sikasuan niya. Nakakaasi ako natin ko. Kasanumot ngamin. Kat kabilam ti asawam. Nakaamiri sakitan. Uray bagbag nga Andres ka. Ngamday takin na Andres mo. Ti saan siguro apang panawan kan ka ti asawam. Saan nakamat siguro apanawan ti asawam, Manong? No saan ka nga agkabil? Kaya't kung agsublin ti asawa ka. Agbalbaliw ako. Kasano tayo nga rod ang mapagsublingay? Kat saan tayo mat nga amo tinapanan na? Manang April? Si kakadiday tangag paiso? Kunak no nagawit kan ije lugar yo. Saan?
Adam amok anak kidagusak. At trabahok itan. Kat ti pakidagdagusak ti mga iaywan iti anak ko. Ay, imbaglaki din ta nakita ka. Manan, nakakaasi ni Manong ita. Agbababawi iti inararamid na kan ka. Manan, agsubli ka kuman ijay balayo. Maikawa unay ni Manong. Kanayon ng awan gaganay gayan na. Sa anak nga agsubli, aging gaasaan na nga'y pakita nagbalbaliwan. Pangasim ko ng April. Ikam kumapay iti maudi agundaway ni Manong Ramil. Itad mo kumakanyak ti adresyo. Kat ibaga ka ni Manong, tapno mabisita na kayo. Sige, ikak pa iti maudi agundaway ni Manong. Basta makitak lakit di, ti panagbalbaliw na. Napagsubli ni Manong ko ti asawa na Mr. Lonely. Kat saan na kon nga awagan iti Andres. Amo na mata natulungan ni Manang April kadag iti trabaho na iti balayda. To'y pagayam mo, Randy. Agyaman pagayam Randy iti daytoy apakasaritaam. Kat ti makunak, saan akina Andres timang tulong iti asawa na. Kastalaan ti sao dag iti lalaki, adi da pulos ammo ti agtrabaho iti balayda. Dagita dagijay lalaki, asaan nga agbyag no awan ti asawa da, ang mga sikaso kadakwada. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged iti nagan a Randy. Manipod probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Ken sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, Naimbag nga oras yo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita kat impatulod. Ti pagaman nagpailinged di tinaga na Carmi. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Inlunod nak ti inak. Gapo iti saan anasaya at ratok kenkwana. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Carmi. Dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Saan ka di pa yung nagpawit dagiti kakabsat mo nga day abroad? Saan pa'y nga rod? Urayik mati awag na, ngam awan pa'y mo. Napay ngay, itsat mo ida no saan da malagip ti umawag. Sika tinabati dito'y Pilipinas ang mga asikaso iti inayo. Iso arumba nga agipaw itda iti mausar dito'y. Ibagam, asan ka makatrabaho? Gaputadan ni nanang mo nga o awir mo. Wen ka di, ang Muktar Aramidek, dinak isuro. Patsyak nga umawag tumaila ang dagijay. Anusan tabiit nga orayan. Maaburido ak nga rod no kastoy nga awang kukwartak. Apay nagtrabaho ka mangamin. Apay pa lang agtrabaho ak. Kat kabalan mo't dagiti kakabsat mo nga ipaiti ka sa pulan ta. Gaputa si kakit nga raw ti mga aywan iti agkabawen nga inam. Kasanunton ngay numatay ni nanang. Asikaswamot ang amin anasaya at nawang paya anusamot ngamin na mga sikaso kenkwana. Hay, maumaak nga ruden ang mga asikaso. Nang runa iti panang sukat iti diaper na. Di nakmatulungan. Dakla makaanos amang sukat iti diaper na. Sikati rumbang ang mga sikaso, tay inamket nga rod. Nasaya at mata na uray ko ti awag mo manang Brenda. Oh, apay ka di. Awan nga minon igatang ko iti kasapulan ni nanang. Saan ka diya nagpawit ni Eddie? Saan pa'y nga road manang? Pasensya ka, no itahakla ang nagpawit. Ay, agyaman nak manang. At damot laangan maigatang ko iti kasapulan ni nanang. Kat, kumusta man ta ni Nanang? Kasi iti sigod agkabawlat ta.
Saan na nga amo ti ibagbagana? Mabalin ka di ang makita ni Nanang. Mabit lang ang tamapanak iti kwarto na. Oh, aday ta. Nakaturog. Nagkutong mata ni Nanang. Ugali na amanang. Ta saan kat nga rod unay amang mangan. Basit laang matimakmakan na. Ngam napili iti kanin na. Sikalat ang arudan ti makaamu ka ni Nanang. An-ano nga sa mabambantayan. Awan problema, manang. Maanusak. Basta saan kayo kumamit nga agliway nga agipaw iti kwarta para iti kasapulan na. Wan, ading ko. Agin nanos tayo. Malangarudan, manang. Kastapay. Mapan ko irwar ti impaw it mo. Tapno makagatangak iti diaper ni Nanang. Nangagko ti saritaan nyo kinimanang mo, Brenda. Amo ka nagipawitan iti kwarta. Dahil talamot ti sipsiputang. Ay katuan Sumurutakin ka mapan mangirwar iti kwarta. Mapantamam mo mga niti paborito ta restaurant. Malangarudan. Mapan kaagsukatan. Panawan ta nga ron ni Nanang mo ngagmay-may sa dito'y balay. Katuan Kas iti sigod. Ikandado talaang ang tiruangan. Kasano ngay no makariing kat birukin na ta? Idupin talat na amin ng asilaw. Tapno pagarapan na arabiin. Kat nakaturugtan. Nalangarot. Nagrubuatan. Nagimas na gito in-order ta amakan, Carme. Sigurado ang mabusog tamanain. Kan sigurado asaan ta maibos amin na gito. No adda saan ta ang maibos, i-take out talatan Ay na, imbang kayo pa nga kasawa, nagdit kayo manan. Si kamot gaya, mare. Asino ti kaduham? Ay awan nga rod, mare. Ag may saa. Makisango ka nga ruden kada kami. Saan abale? Ado da ito in-order mi. Makipangan kan kada kami. Agpay sumare? Wan ko nagtumot. Ala, umay kan. Makisango kan kada kami. Ay, ayos ka dilaang kan ka, Daniel. Nya pa nga iti maramidak. Ala, nagtugaw kakit din tamangan tayon. Adado ko mati na take out ta. Saan mo nga inayaban ni Kumari manakisango ka data. Nagadupay matikinan na. Italaang dayjay. Kaya't kumat nga iparaman kan kwa na dagiti agkakaimas nga inorder ta. Isupay ko madadya ka ng taging bigat. Ay kat gumatang taman na ton bigat. Sige, tamapan kumat pa kanin ni Nanang. At dalugaw nga in-take out ta. Lugaw lang ti ipakan mo? Kat anya ngay nga rod, saan mo't amakangalngal iti karne? Dilugaw latan. Bumangon kayon dita, tamangan kayon. Anya nga iti kanag. Lugaw? Ay, lugaw mutlatan ti ipakpakan mo kanyak. Di nakpay mo't mapakan di tinaimas. Anya nga rod nga, iti dadto mga ipakan ko, kat saan kayo mo't amakangalngal? Ay, puro mo't lugaw ti itid mo. Lao kam nga rod iti linambong nga itlog. Wano tay karni analok na nga mangalngal ko. Awan ti itlog. Diyak pa'y nakagatang. Kanumkit din da ito'y lugaw. Saan kan ngagpili-pili? Diyak kaya't apaasikaso kayo launay Aglalo kat siyak laang ti makasango ang mga sikaso kan ka. Ay, nagalas ti ugalim nga anak ko. Tinak maanusan nga inam. Ano makita dagiti anak mo ti araramidem kanyak. Isunto mo ti aramidan daken ka. Nalipatan nyo manen nga awan pa'y anak ko, Nanang. Agkabaw kayo nga minin. Ano kasta garod? Uray puputem to'y kunak. Gapo iti kinalas ti ugalim. Saan kanto amadan iti anak? Hay, nagaduman nga bagbagayon. No saan nyo akayat timangan, panawan kayo. Ay, pagbabawyam to, dagiti aramidam kanya, Carme. Nagalas ti ugalim nga anak. Manong Eddie, apay nga itakalaang nga umawag. Pasensyakan, busy ak lang ami. Ngam nagpawit akon, mapanmuntulangan erwar. Nasaya at matngarod. Katni, agbirok ni Nanang itinaimas akanin na. Gatangam tulat ng arudan itinaimas akanan na. Namagan, nonya ti kayat ng akanan.
Tay so ti katangam. Wen manong, isumit at talaga ter aramido. Saan mo nga ron nabaybayan ni nanang Wen manong, di ka madanagan. Sige, hasta pa'y. Adupay ti aramidag. Sige nga rod manong, agan-anad ka dita. Bye. Ay, Carmay, labaraman to'y bukod ko. Ay, nabayagan adinak linabaran. Nagatal ti bukod ko. Nagaduka nga mo yun. Kalkalpas ko laang asinukatan ti daya pa rin. At daman iparamid yun. Ay, ala na, anak ko. Ay, pang-aasay. Talaga, nagatal ti bukod ko. Ay na, ang drama kayo manin ako na. Panawan kayo man lang. Ay, labarampay ti bukod ko kunat. Adupay ti aramid. Nalkatarampay ko madagiti ko ko. Nagatid dugdan. Ay, makamu kayon iti biyagyo. Panawan kayon. Adupay ti aramid kuna lang arudeng. Ay, talaga nagalas ti ugalim nga inanak. Ay, jakpahin lang arod ko mamatay. Tapno awanan ti asikaswam. Total, di nakmat lamanusan nga inam. Si kaman ti mangipan iti kanin ni nanang. Ang mga nunagaduman nga bagbaganan no siya ti mapan. Sige, gagaw ka matan, tamangan tayong ton. Oh, at iti kanin ni nanang. Lugaw manan? Lugaw nga ada itlog na. Malangarod, ipangkaon. Imbaglakit din ta nagpawit ni Manong Eddie. Addamanan maigatang iti agkakaimas amasida. Ang aggauakit din. Tamaman kaming kini Daniel. Kumay ka dito eh. Ah? Ni nanang. Ha? Kumay ka. Sige! Oh, apay, anya ti bagbagam. Kita kami ni nanang Igamam, nalamiisan. Ha? Daniel, kasano da ito yan? Nataymutan ni nanang. Manang Brenda, awanin ni nanang. Natayan. Anya! Apay! Anya tinapasamak! Saan mat ang nagsakit? Basta hindi ipanmitikanan na. Saan matin nga mangangas? Basta ka di. Alang nga ro ta agawid hak. Urayan nyo ti panagawid mi. Saan nyo pa nga itabtabo ni nanang? Naawagam ka din ni Eddie. Saan pa'y manang? Isarunok nga awagan. Alang nga ro, awagan mo. Ta ipakaamom nga awanan ni nanang. Sige nga ro, manang. Bye. Manong Eddie, awanin ni nanang. Natayan. Anya? Kasano ako ng mga awanin? Kaano lang ngay mawag ka? Kat awan mo't imbagbagam ang masakit ni nanang. Sana nagsakit, manong. Kala at latan ti papatay na. Awan mo't na ibagbagana ang nasakit kan ko na. Kung at numakitak pa'y ni nanang as bibiyag. Ngabdi na mo't inuray ti panagawid ko. Awan maaramidan tayo, manong. No iso tigasat ni nanang. Makaawid ka kade. Wan, agawid ako. Takayat ko ang makita ni nanang, iti maudi ang daway. Sige nga rod, manong. Urayan da kayo kini Manang Brenda. Kasano da ito yan? Nataymutan ni nanang mo. Di saan datan apawitan. Talaga asaanin Apaymot ngamin anatay ni nanang mo. Awan ka di timbagbagaan na ka na sakit. Hindi sinukatam ti daya per na. Awan nga rod. Papumpunasan na lang ang kanyak tilikod na. Tanagatil ka no. Kun nailkatir ka no dagiti kukuna. Di mo pa'y lang amin inaramid ti papaaramid na. Taapay no inaramid ko. Saan amatay? Kasjay? Inatiyan mo ngay. Ti panunutem kit di no anya ti ibagam at trabahom no sumangpet dagiti kakabsat ko. Ang mga no agdamag da no anya ti trabahom. Di baga ka naglibak pa'y lang ti trabaho. Ibagak ang makikonstruksyon na. Ta naitabo na ni nanang.
Agsubli kami mutan, taagur oray kada kami ti trabaho mi. Kastang agpaiso, Carmi. Gati balay anapanawan ni nanang. Oray ko kwamon. Sikan ti agtawid, tas sikat ti inaudi. Kan sikat ti nangayaywan ka ni nanang. Kaya't kulaan nga ibaga, asaan may matan nga obligasyon apawitan da ka iti kwarta. Awan matan ni nanang abambantayan. Makasapol ka matan iti trabaho. Kasta nga agpaiso, Carmi. Awanan ni nanang, iso asaan kami matan nga agpawit. Kat iso no iso ti kunayo. Ala nga rod, agpakada kamin ka ni Eddie. Apay ngay, agbiro ka matan iti trabaho. Tasaandak matan apawitan dagiti kakabsat. Tanatay magngarudon ni nanang. Ada ka di amom amabalin ko amastrikan. Ay, awan mati amok mare. Padasag tagdamag Ada mabiro ka, ibagak adagos kan ka. Alaman nga rod mare. Kun adapay kumamaysa nga ibagak. Anya day tamare. Pautangan nakman ada kwarta. Ay sus mare. Sang ribo mati kwartak dito. Ay no kayat mo ako paggudwaan ta. Tapno damot mabati kanya. Alaman nga rod mare. Ay na makagatang akong itibagas kan sardinas. Imbaglakit din, tapi nautangan na ka ni kumarem. Kunak no agmalmalem asantan amangan. Agbiro kan iti trabahom, Daniel. Takas taak mo. Adda na biro ka. Konstruksyonak. Sumuro tak inton bigat kada tatamilyo. Nasaya at met nga rod. Awanin nam na maunta nga agpaw iti kwartata. Kung nga rod Mapay met ngamin anatay adagos ni naanang mo. Amangan no day ti dusa ta. Saan ko ngamin nga inay-aywanan anaimbag ni nanang. Ano nga rod Anya nga rod Anusan tan ati agtrabaho. Daniel, awan san tinamnamat na amaadaan iti anak. Sungarot, uray may sala ko ma. Ay, malagip ko la ka ngarod ti sao kanyak ni nanang idi. Anya ti kunana aya? Uray pupuutem toy kuna. Gapu iti kinaalas ti ugalim, saan kanto amaadaan iti anak. Kunana. Ha? Imbaga ni nanang kan kadayta? Wen. Gapu kano iti kinaalas ti ugali sa anak amaadaan iti anak. Agpaiso nga ta ti lunod. Ay, tsaka mo. Ngam, apay nga rod asaan ta amaadaan iti anak. Ito'y sigurong ti dusa ta. Gapu iti saan anasayat ngay aramid ta iti kalabas. Saan gayam arumbang apagsakitan tinakam dagi tinaganak kada tayo. Saan talatan asumardengag dawat iti pamakawan iti Diyos Tabarang mapakawan na ta iti nagbasulan ta iti kalabas. Aging ga ita 46 ti taon kon awan pay la anak mi kini Daniel. Jak matanam namaan amaadaan kami pay. Inaldawlatan nga kikidawak iti pamakawan ti Diyos tapno mapakawan nak iti nagkurangak iti inak. Tuy pagayam mo Carmi. Agyaman pagayam Carmi iti daytoy apakasaritaam. Agbalin ko maaleksyon kada tayo daytoy akapadasan. Saan anasayaat apakitaan tayo iti kinagubsang dagiti naganak tayo. No ammo tayo nga ayatan ken ipateg dagiti naganak tayo adupay abindisyon ti sumangbay kada tayo. Bueno papagayam. Ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Carmi, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.